أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى، وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه. والله عليم بالمتقين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ولله ما في السماوات وما في الأرض». АллахӀан ма ду стигалахь, лаьттахь а мел дерг. Шадерг АллахӀан ду-кх, АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цо кхоьллина ду стигалахь, лаьттахь мел дерг. Цо лелош ду. «وإلى الله ترجع الأمور». АллахӀ волчу массо а хӀума, АллахӀа мел кхоьллина долу хӀума дуй, иза цунна, иза АллахӀ волчух доьрзур долуш ма ду. АллахӀ волчу цхьаъ волчу. ХӀоранна цо тӀаккха бекхам бийр ма ду. Цо йина йолу Ӏамале хьаьжжина. Дика Ӏамал йинехь дика чӀагӀйора, вон Ӏамал йинехь вон чӀагӀйора. «كنتم خير أمة أخرجت للناس». ХӀай уммат Мухьаммад! ХӀай Мухьаммадан уммат! Уггар дикагӀа долу уммат дара-кх шу, адамашех хьадаьлла долу умматех уггар дикагӀа долу уммат дара Мухьаммадан уммат. ХӀунда дара аьлча, «تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Диканиг де олуш шу долу дела, вониг ма де олуш шу долу дела. Хьекъалца, хьекъало, шарӀо дика ду аьлларг, иза де олуш шу долу дела, шарӀо, хьекъало вон ду аьлларг, ирча ду аьлларг а, иза ма де олуш шу долу дела. «وتؤمنون بالله», АллахӀах тешаш шу долу дела, АллахӀ бакъвеш шу долу дела, ийман дуьллуш шу долу дела, тешаш шу долу дела. «ولو آمن أهل الكتاب», ахӀлул китаб, шайн тӀе жайна доссийна болу жуьгтий берш, жӀарадин тӀехь берш, цара ийман диллина ахьара, «لكان خيرا لهم», и царна дикагӀа дара хьуна. «منهم المؤمنون», царах цхьацца берш тешаш бу, ийман дуьллуш бу, пайхамарах теша уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делера мел деана долчунах теша уьш. Уьш кӀезиг бу, ишттанаш. Шаул ахӀлул китаб ийман ца дуьллуш вац аьлла дац вай динехь. Ийман дуьллуш берш бу царах, кӀезиг бу уьш. وأكثرهم الفاسقون. Амма дукхахберш буй, уьш АллахӀан Ӏеса бу. Уьш АллахӀан муьтӀахь хиларера дӀашершина нах бу. АллахӀан муьтӀахь хиларера цу кӀелара арабевлла бу уьш. Дукхахберш. لن يضروكم إلا أذى. А цара ийман ца дуьллуш болу ахӀлул китаб, жуьгтий балахь, я жӀарна тӀехь болчара, цара шуна цхьа а зе дийр дац шуна, матта тӀехула цара олуш долу и хӀуманаш доцург. Шуна ца дезарг цаьргара хезар ду, цхьацца белхаш лелор бу цара. Амма цунах шуна зе хир дац шуна. وإن يقاتلوكم, амма цара шуьца тӀом бой, يولوكم الأدبار, يولوكم الأدبار, цара шуна букъаш гойтур бу шуна, бовдур бу шуна, тӀом бойуш нах бац шуна. ثم لا ينصرون, цул тӀаьхьа АллахӀа царна гӀо а дийр дац, царна шуна тӀехула толам лур а бац. АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла, оцу керстанашна бан безачу агӀор, Дала, пайхамар бохучу агӀор, бан безачу хенахь, царна дуьхьал бусалба наха тӀом бича, уьш дуьхьал бусалба нахана дуьхьал тӀом бойуш нах бац. Уьш бовдур бу боху. АллахӀа ша уьш тола бийр бац боху. Амма уьш толуш буй, тӀаккха бусалба наха цхьа нийса ца до. ضربت عليهم الذلة. Оцу АллахӀа Ӏазза ва Джалла оцу жуьгташна уьш массо а хенахь сийсаз хир бу аьлла, царна тӀетесна ю царна сийсазло. И тӀе царна хьалаойбар йолуш яц, массо а хенахь цаьрга лаьтташ бу уьш. أينما ثقفوا, уьш миччахь хилча а. Маца хьалайолу царна тӀера и сийсазалла, إلا بحبل من الله وحبل من الناس. Дала царна паргӀато елча. Цаьрца Дала, Делан зиммат царний, уьш нагахь санна, цара бусалба нахана джизья хьаелла. Бусалба нехан хьукманаш кӀел богӀий, оха шун тӀом ца бо, оха шун джизья а лур ю, джизья хӀун ю, керстанаха луш долу ахча ду-кх иза, шайн дин тӀехь шаьш буьтург, шайн дин лелош, амма бусалба нах уьш ларбо, бусалба нехан хьукма кӀелахь хуьлуш. Иштта Дала, Делан зиммат царна елча, бусалба нехан хьалаваьллачо, Делан зиммат ю шуна, пайхамаран зиммат ю шуна, бусалба нехан зиммат ю шуна олуш хилла-кх цара. Шуна цхьа а тӀекхойдар вац шуна, бохург ду иза, бусалба нах шуна тӀекхойдар бац, вай барт бинчул тӀаьхьа. АллахӀа шуна тӀе кховдийча вац. АллахӀа шуна тӀелаьцна ду бохург ду иза. Пайхамарс шуна тӀе кховдийтар вац, бусалба нах кховдийтар бац. Иштта, إلا بحبل من الله. Нагахь санна, АллахӀа царна цара шайн чӀагӀо са яхьа, шаьш Дала, зимма олуш долу, бусалба нехан хьукман кӀел, АллахӀан хьукман кӀел догӀу шаьш. Аьлла, цара цу кӀел уьш баьхкина бацахь. وحبل من الناس, я бусалба нах, царна тӀе оха шуна тӀе куьг Ӏоттар дац. Тхо царна барт бе, аьлла, уьш кӀел баьхкина бацахь. Церан даьхни, церан синош ларор долуш. Бусалба нах царна беш барт бу-кх и, Ӏакъдул джизья, зимма олу цунах. Джизья лур ю, шайн дин тӀехь лаьттар бу аьлла. Иштта АллахӀа царна елла чӀагӀо шуна хӀума дийр дац, шуна тӀе кховдар вац цхьа а, я бусалба нах царна елла йолу чӀагӀо. وضربت عليهم المسكنة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш АллахӀан Ӏеса хилар бахьана долуш, къоьлла тӀетесна ю царна баха. Къоьлла тӀетесна ю царна. Уьш АллахӀан Ӏеса хилар бахьана долуш. Къоьлла цхьаболчара ала там бу, жуьгтий бехаш нах бу, и самана, важа ма ду аьлла. ХӀан-хӀа, уьш мел чӀогӀа бехаш бац, уьш буш бац, Ӏебаш бац уьш. Стаг меца хилар шина агӀор кхеташ йолуш ду кхузахь. Къоьлла хьуна хьагуш ерг ю, ахча кӀезиг хилар, иштта хилар. Къоьлла хьукмангахь ерг ю. Хьукмангахь ерг хӀун ю? Хьо массо а хенахь хьо меца хилар. Хьо цкъа а вуьш ца хилар. Хьайн мел дукха даьхни далахь а, кхин дуккхачунга хьо хьоьжуш мел ду, хьо паргӀат ма вац. Хьо массо а кхоьруш ву, хьайгара даьхни дӀадаларна кхоьруш ву хьо. ПаргӀат ког хецна дӀавижа йиш йолуш вац, иза а къоьлла ю. ТӀехула хьагуш, вехаш хетахь а. Цундела иза АллахӀа царна тӀетесна, сийсазалла тӀетесна ю царна. и къоьлла ю царна тӀетесна. Уьш цӀалиг ца паргӀатхуьлуш бац. ХӀунда тесна царна? ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله. АллахӀан аяташ цара тӀелоцуш ца лоцун дела. Цара инкарло йо дела. Керстанал до дела цара Делан аяташца. ويقتلون الأنبياء بغير حق. Пайхамарш бойу дела цара шайна бахкийтина болу цхьа а бакъо йоцуш, хьакъ доцуш. Шайн дегӀан лаамаш бохург оцу пайхамарша ца дича. Пайхамарш бойуш лакха цара. И болх цара лело дела, сийсазалла царна тӀетесна ю, царна къоьлла тӀетесна ю. ХӀинца оха царна вай дехачу заман чохь а вайна уьш иштта охьатаӀийна уьш ца гахь а, царна цхьа зама яй езаш, пайхамар заман чохь а царна сийсазалла хилла. Церан латтанаш хьадохуш, царна ямарт уьш хила бахьана долу, ямарт лоранаш цара лелаяр бахьана долуш пайхамар дӀахоьцуш хилла уьш, латта хьадоккхий. Церан шен мохк боцуш лелла уьш дуьне мел ду, хӀинца дукха йоцуш, бусалба нехан мохк хьабаьккхина уьш лелаш балахь а, амма тӀе бусалба наха царна тӀехь, царна тӀехула толам хир болуш бу. ХӀара латта бусалба нахана кара дӀалур долуш ду. Делах кхоьруш болчу нахана кара дӀалур долуш ду АллахӀа. Массо а хенахь иштта лаьттар дац. Цунна Ӏедал мегар дац хьагуш долчун царна. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ХӀунда тесна царна и сийсазалла, и къоьлла хӀунда тесна шайна царна тӀе? АллахӀан Ӏеса уьш хилар бахьана долуш. وكانوا يعتدون. АллахӀа хӀиттина долу дозанаш хедош уьш болу дела. АллахӀа хьарам динарг дуй, и Делан доза ду. Хьарам дина долу хӀума цара цунна тӀех буьллуш цара лар ца до дела. Дала магийна доцуш долу хӀуманаш цара леладо дела, тесна ю царна тӀе. ليسوا سواء, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цхьатера бац и. Ахьлул китаб мел верг, жуьгти мел верг, жӀарин тӀехь мел верг, шаьш цхьатера вац уьш. من أهل الكتاب أمة, ахьлул китабах цхьа уммат ду-кх, цхьа тоба ю, قائمة, буьйсанна ламаз до цара, дин тӀехь нийса лаьтташ болуш. Иман диллина, Делан дин тӀехь нийса лаьтташ болуш. يتلون آيات الله آناء الليل, буьйсанна Делан аяташ доьшуш, وهم يسجدون, ламазаш до цара. Аса ламазаш дечу хенахь Делан аяташ доьшуш, иштта ниш бу царна юкъахь. Пайхамарах а тешаш, пайхамар Дала даийтина долу Къуръанах а тешаш. Иштта иман диллина нах а тоба ю царна юкъахь. يؤمنون بالله واليوم الآخر. Цара иман дуьллу, АллахӀах а тешаш бу уьш, эхартах а тешаш бу уьш, ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Диканиг де олуш а бу уьш, вониг ма де олуш бу уьш, ويسارعون في الخيرات, дика Ӏамалш тӀехь сихо еш, къийсалла луш, иштта ниш бу царна юкъахь. وأولئك من الصالحين, уьш а диканаш бу царна юкъера. АллахӀ муьтӀахь берш бу уьш. Амма дукхахберш вай ма-дийццара фасикъ, Ӏеса нах, фасикъ нах бохург ду, керстанал деш. Фасикъ бохург АллахӀ муьтӀахь мел воцург цунах фасикъ олу. Фасикъ юкъа воху керста верг а, бусалба верг а адамаш дуьйцучу хенахь. Амма бусалба нах буьйцучу хенахь цига лууш верг мила ву? Бусалба олуш къинош хьачуш верг ву. Амма адамаш, шадолу адамаш вай дуьйцучу хенахь цигахь фасикъ аьлча АллахӀ муьтӀахь мел воцург ву цигахь. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه. И дика Ӏамал еш болу нах барий, оцу ахьлул китабах берш, цара мел йина Ӏамал жима бен яцахь, и АллахӀ йойур йолуш яц. АллахӀ цунна бекхам бийр болуш бу дикачу агӀор. والله عليم بالمتقين. Делах кхоьруш берш буй, Дала де бохург деш, Дала ма де бохург Ӏаддуьтуш. АллахӀ шайна оцу АллахӀан Ӏазапна юкъа пардо деш, пардо хӀотто цара Дала де бохург дарца, ма де бохург Ӏаддитарца. И Делах кхоьруш болуш АллахӀ ша бовзуш ву, церан Ӏамал ша йойур йолуш вац боху. Лекха волчу АллахӀа иман диллинчарах хуьлийтийла вай, лекха волчу АллахӀа оцу жуьгташех тера Ӏамалш еш болчарах лардойла вай. АллахӀ муьтӀахь долуш, Дала бохург деш, пайхамар суннат тӀехь лаьтташ долуш, оцу пайхамарах тешаш, цо Делера ду аьлла хьа мел деанчунах тешаш, оцу дин тӀехь лаьтташ долчарах дойла вай, бусалбанаш долуш бен, АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу дуьнен чу дӀа а ма оьцийла вай. Вай дахар а, вай далар а АллахӀ реза волчу хӀуманна тӀехь хуьлийла. والحمد لله رب العالمين.